A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, yie se Muangx Zou oc. Meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo oix beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac. Mbuo gorngv taux heuc, heuc dangh ninh fai yie heuc meih, fai ninh longc qaqv nyei heuc meih yaac mv haiz. Mbuo gorngv heuc nor mbuo heuc haanc. Haanc se benx heuc wuov joux waac se qiex fih hnangv nyei, mv baac se cuotv qiex, ninh maiv nangc fih hnangv, nzangc gapv hnangv. Liuz nor dangh mbuo oix gorngv taux deix ndau waac, mbuo mv dungx zoux Saadaan nyei dungz fai zoux ndau waac Saadaan nyei jiex hnyangx dungz oc. Aav dangh mbuo gorngv taux naaiv, mv baac ih zanc naaiv mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh jiex hnyangx, yungz maiv dauh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mv oix bun mbuo zoux zuqc Saadaan nyei jiex hnyangx dungz. Mbuo lunx deix baan mbuo hiuv nyei fai? Mbuo mienh zinh ndaangc mouz buonc mienh, buonc-buonc mienh mbuo zungv yungz dungz. Mbuo yungz dungz yungz jai, yungz jai weic mbuo zoux mienv heuc wuonh lo haaix zipv deix baav mienh dorn. Yungz dungz weic zoux hlo nyei fai zoux cing-jaa, hnangv mienh gorngv hopv diuv nyei dungz. Fai mbuo yungz daaih weic hnyangx-dong taux siang-hnyangx nyei ziangh hoc mbuo mborqv daaih nyanc dongh mbuo jiex hnyangx nyei ziangh hoc. Naaiv se mbuo oix yungz dungz, cing-jaa nyei dungz fai nzuonx dungz junh nyei dungz. Mv deix yietc zungv se mbuo oix zuqc longc naaiv deix dungz zoux. Hnangv naaic ziex nyungc mbuo siangx ong-taaix nyei mbuo yaac longc zoux, zoux mienv nyungc-nyungc mbuo yaac longc zuqc naaiv deix saeng-kuv mbuo se daaih uix. Weic zuqc mbuo oix longc ninh mbuo, oix nyanc ninh mbuo fai oix dorh ninh mbuo daaih mbenc mbuo nyei sic nor, mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, uix taux ninh mbuo junc daaih. Naaic gaax dungz ninh hiuv nyei fai gorngv zuqc hnyouv mbuo longc nzengc qaqv uix ninh. Hnaangx zengc yietc doz dongh siaauc-caeng. Gu'nguaaz nyanc nyei lai-hnaangx zengc yietc doz dongh siaauc-caeng. Mbuo nyei lai-maeng lai-miev mbuo mingh liangx mingh ndeic nzuonx ndaamv-jauv mbuo buangh zuqc haaix nyungc miev-dueiv, haaix nyungc miev-luangh, haaix nyungc ga'naaiv-luangh dongh wuov dungz nyanc nyei, mbuo ciev jienv, ciouv jienv nzuonx daaih, dorh daaih uix mbuo nyei dungz, weic oix bun mbuo nyei dungz hlo siepv, junc nyei, haih junc duqv hingh, gaanv duqv hingh mbuo qiemx zuqc longc ninh nyei ziangh hoc. Mbuo liouh jienv liuz nor, taux mbuo zoux cing-jaa nyei ziangh hoc, mbuo ziouc duqv daaih longc. Weic zuqc maaih deix mienh oix zuqc longc dungz hlo nyei, mbu'ziex mbu'ziex zamh gorngv ziangx mi'aqv. Taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih daaih mborqv mbenc bun kaeqv mienh. Fai taux ziangh hoc mbuo oix jiex hnyangx, fu'jueiv nzuonx nzoih, muoz-doic cien-ceqv daaih nziaauc, mbuo haih mborqv dungz daaih zipv ninh mbuo fai mbuo lomh nzoih zoux jorm, nauz nyitc lo haaix nyanc mv deix dungz. Ziex nzunc mbuo buatc dungz a'hneiv nyei nyanc hnangv ninh mv nzauh, ninh mv zuqc nzauh, ninh yaac mv zuqc hnamv camv, ninh yaac mv zuqc naaic gaax Ziouv, naaiv meih bun yie nyanc ndongc naaiv camv zuqc haaix nyungc? Zuqc hnyungv meih oix zuqc aengx bun yie nyanc naaiv, oix zuqc aengx bun yie nyanc wuov, yie nyanc hnaangx donx gaux aqv. Dangh meih aengx dorh miev lunx lo haaix, ga'maeqc horngh lunx lo haaix dorh daaih bun yie nyanc. Zuqc hnyungv meih uix yie ndongc naaiv junc, yie ndongc naaiv kouv. Dungz ninh maiv naaic. Da'faanh ga'naaiv nyanc taux ninh daaih hapc hapc nyei nyanc mi'aqv, zeiz nyei saah? Ninh mbuo mv jangx taux gorngv ninh mbuo oix zuqc zoux haaix nyungc, ninh mbuo kungx jangx jienv gorngv, yie oix zuqc mauv nyanc hnangv. Da'faanh mienh bun yie, yie ziouc nyanc aqv. Caangv jienv nyanc. Haaix dauh dungz dongh waac maiv nangc henv fai caangv hingh nor, m'dauh zungv corc aengx gauh faix gauh nyanv deix, zeiz nyei saah? Naaiv se benx zuqc dungz nyanv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mienh caux dungz ziex nzunc mbuo gorngv taux naaiv mbuo zungv hnamv taux. Maaih nyungc baav fih hnangv nyei, mbuo kungx oix nzaeng jienv mbuo ganh duqv gauh camv, nzaeng jienv mbuo ganh duqv nyanc gauh camv, nzaeng jienv nyaanh nyei ganh gauh duqv longc camv, nzaeng jienv haaix nyungc ga'naaiv longx, ga'naaiv jaaix, ga'naaiv yaauc, ga'naaiv nzueic, yie duqv gauh camv wuov dauh yie ziouc a'hneiv haic. Mbuo hiuv nyei, se gorngv mbuo yungz dungz mbuo hnangv nor, liuz meih mbuo aengx jangx taux nyei fai? Se gorngv mbuo mingh mbatc mbiauz orqc, mbuo mingh ndoqv zorqv mbiauz mienh mbuo hiuv nyei. Se gorngv yie oix mbatc mbiauz, yie zuqc dorh ga'naaiv kuangx jienv wuov diuh ngau wuov mingh liuz aeqv, zorqv naaic bungx njiec wuom gu'nyuoz mingh, liuz mv dungx mbui, mv dungx haeqv zuqc mbiauz. Mbuo dorh naaic diux mingh nduov, mingh yuoqc mbiauz. Se gorngv mbiauz buatc diux naaic maaih gaeng, dongh ninh mbuo oix nyanc nyei gaeng, ninh ziouc liemh zeih hapv. Hapv liuz, mbuo haih baeng faaux daaih, mbuo ziouc duqv mbiauz nzuonx mingh zoux lai nyanc. Mbuo hiuv nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo yiem naaiv baamh gen se maaih i dauh Ziouv. Maaih dauh se dongh wuov ninh daaih liuz oix zorc mbuo nyei maengc. Ninh daaih liuz ninh oix bun mbuo maaih dunh yunh nyei maengc, oix bun mbuo njien-youh nyei baengh orn, orn-lorqc nyei souv wuonv nyei yiem naaiv norm baamh gen. Mv baac aengx maaih dauh naaiv ninh daaih se weic oix caangv, weic oix mietc mbuo mienh nyei maengc. Dongh naaiv dauh Ging-Sou gorngv ninh zanc-zanc njunh jienv hnangv sienh nor, huing jienv mbuo yangh mingh yangh daaih, bun cing gorngv naaiv dauh ga'naaiv ninh mv bueix njormh. Ninh yaac mv hitv kuonx, ninh yaac mv qiemx zuqc dingh dangh. Ninh zanc-zanc zoux gong. Mbuo bueix njormh ninh yaac zoux gong. Mbuo mingh nziaauc ninh yaac zoux gong. Mbuo gorngv waac ninh yaac zoux gong. Mbuo zoux haaix nyungc yaac baac ninh maiv dingh dangh, ninh cienh jienv, ciepv jienv, mangc jienv. Haaix zanc ninh la'kuqv, haaix zanc da'faanh mbuo la'kuqv mingh koi diqv dien gaengh, bun ninh bieqc daaih, ninh ziouc liemh zeih haih bieqc daaih nyauv meih nyei maengc, bieqc daaih nduov meih. Ninh bieqc daaih hnangv daaih zoux. Ninh zorqv dongh nduov gamh nziex nyei ga'naaiv zoux daaih benx mv gamh nziex nyei ga'naaiv nduov mbuo. Da'faanh oix longc domh mbiauz, mbuo mbatc nyei diux oix zuqc gauh hlo. Liuz mbuo longc nduov mbiauz nyei gaeng oix zuqc aengx gauh hlo, gauh nangh, gauh nzueic, bungx njiec mingh domh mbiauz haih daaih hnapv. Mbuo mienh se ziex nzunc zuqc Saadaan mbatc mbuo nyei maengc hnangv nor. Ninh zorqv dongh waac baamh mienh oix nyei ga'naaiv, liuz aengx lengc jeiv da'faanh yie oix haaix nyungc, ninh dorh haaix nyungc cunv bun meih. Da'faanh meih buatc zinh nyaanh longc jienv jiex haaix nyungc yaac baac beiv duqv zinh nyaanh nor, dongh naaic nyungc ga'naaiv Saadaan oix dorh naaic daaih nduov meih, mbatc meih. Se gorngv meih buatc mengh dauh longc jienv, ninh oix dorh mengh dauh nyei jauv nduov bun meih hiuv duqv gorngv oix zuqc longc mengh. Mv gunv zoux haaix nyungc yaac baac, oix ndortv haaix nyungc se ninh ndortv, mv baac mengh dauh ndortv mv duqv. Meih ziouc haih laaix mengh dauh nyei jauv zoux dorngc sic. Se gorngv meih hnamv daaih sieqv dorn houh saeng nyei jauv longc jienv jiex, ninh oix dorh naaiv nyungc jauv daaih caeqv meih, dorh naaiv nyungc jauv nduov meih, zoux bun meih nyei hmuangv doic haih buang nyei ziex nyungc la'nyauv nyei sic. Mienh muoz-doic, meih ganh mv hiuv lorqc, yie mv hiuv duqv meih. Meih ganh hiuv duqv meih ganh nyei. Mbuo se ngorc haaix nyungc ga'naaiv? Se gorngv mbuo ngorc haaix nyungc ga'naaiv, mbuo ziouc oix zuqc wuov nyungc ga'naaiv nduov mbuo. Mbuo mienh naaic hnangv nor, fu'jueiv naaic, ninh faix nyei ziangh hoc ninh ngorc dorngh deix nyei saah. Ngorc dorngh caux ninh mbuo jiuv a'nziaauc nyienz a'nziaauc nyei ga'naaiv. Se gorngv maaih mienh cunv dorngh, maaih mienh cunv deix ga'naaiv aengx caux ninh mbuo gorngv waac longx nyei nduov ninh mbuo, dongh naaiv nyungc fu'jueiv zuqc mienh nduov dorh mingh gauh siepv dongh mv ngorc wuov deix. Se gorngv mv ngorc wuov deix nor, ninh yiem biauv maaih nyanc, meih dorh dorngh daaih nduov yaac nduov mv zuqc ninh. Meih dorh a'nziaauc ga'naaiv daaih nduov ninh yaac mv muangx, ninh yaac mv mangc, ninh yaac mv hanc, ninh mv korv-fiqv weic zuqc ninh maaih fai ninh maiv maaih hnyouv ngorc. Saadaan gengh mienv ninh hiuv nyei, meih nyei hnyouv ndo jiex dorngx meih ngorc haaix nyungc ga'naaiv. Meih ngorc haaix nyungc, ninh ziouc dorh wuov nyungc daaih cunv bun meih. Mv baac ninh mv yietc liuz bun, ninh nduov dangh meih hnangv, liuz zoux bun meih. Haaix jangx mienh daav hlang-hlopv, mbuo hiuv nyei saah. Daav hlang-hlopv se mbuo zorqv hlang nyatv jienv ndoh jienv liuz mingh zaeng hietv jienv ndau ga'ndiev ndau. Se gorngv haaix dauh mv hiuv mingh caaiv zuqc, yietv caaiv zuqc m'zeic yietv baeng ziouc haih ndiux jienv ninh, ndoh jienv ninh. Mv nyei ong zinh ndaangc se zanc-zanc zoux longh daaih zaeng nda'maauh jaaux. Nda'maauh jaaux faix nyei, haaix zanc yaac caa jiex dorn wuov, aav lamh hnangv lomh nor wuov, hnangv lomh faix nyei nyungc wuov, ben-ben nyei wuov. Da'faanh ninh haaix zanc zaeng jienv longh nor, njang ndorm nziouv nyei ninh mingh mangc, ninh duqv dauh nda'maauh jaaux yiem gu'nyuoz. Weic zuqc ninh zaeng jienv longh liuz gu'nyuoz maaih ga'naaiv nduov jienv liuz zoux bun nda'maauh jaaux maiv hiuv aqv, tiux bieqc yangh naaic bieqc liuz ga'naaiv ziouc liemh zeih nzitv guon jienv ninh. Saadaan gengh mienv guai nyei, haih maaih ziex nyungc za'eix nduov mbuo mienh nyei. Se gorngv meih mv yiem Giduc gu'nyuoz nangh nyei, nzang nyei, nzangc-nziepv nyei, maaih Ziouv nyei cong-mengh, meih zungv simv ndutv naaiv nyungc nyei koux. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh oc. Leiz-doic gorx-youz mienh muoz daaih lauh, yie mbuo gengh jangx gauh, gorx-youz mienh muoz dauh dauh. Ziepc buonc leiz-go, liemh jeiv mbuo zorc yiem faam. Gorx-youz muoz-doic ziex dauh, pong-youz gorx lunx ziex dauh, mbuo zuqc leih hnyouv ken beuv waac. Jangx taux mienh muoz caux yie mbuo gengh leih gox, weic duqv mbuo hnangv nor nqox, hnoi-hnoi haiz ndai daaih buoz. Doz juic naaiv nzung bun taux mienh muoz, meih mbuo haiz liuz nzung eix, yiem haaix oix zuqc jangx deix. Ziepc buonc leih gox fai nor laanh guaav taux laanh, doz juic naaiv nzung orn hnyouv bun yietc nzuonx gorx-muoz dauh dauh. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung mbuo aengx gorngv taux mbuo mv dungx zoux Saadaan nyei dungz oc. Weic zuqc ninh se mv zeiz maaih hnyouv hnamv mbuo. Ninh kungx oix uix mbuo daaih weic daix mbuo zoux jiex hnyangx nyei lai, daix mbuo zoux cing-jaa yinh nyei lai. Ninh mv maaih hnyouv nzauh taux mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc zungv maaih oix zuqc gan jienv daaih. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zungv oix zuqc hnangv naaic. Se gorngv mbuo buatc ninh nyei guv guaix hnangv naaiv, se gorngv mbuo mv faix fim, mbuo ziangh haaix zuqc ninh ndoh jienv mbuo zungv mv hiuv. Se gorngv mbuo zuqc ninh ndoh jienv nor, mbuo ziouc oix zuqc liuc leiz fai oix zuqc ndaam-dorng mbuo ganh zoux nyei, mbuo nyunc nyei. Ging-Sou ninh gorngv, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc ziangh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Nyungc-nyungc maaih gong-zinh. Se gorngv mbuo zoux gong, mbuo duqv gong-zinh. Se gorngv mbuo zoux zuiz ziouc duqv zuiz nyei gong-zinh. Dongh naaiv aqv. Hnangv naaic ziex nzunc mbuo sienx Ziouv nyei mienh mv baac zuqc nduov nyei, weic zuqc Saadaan gengh mienv ninh maiv dingh liouh nyei nduov sienx Yesu nyei mienh. Ninh nduov nyei jauv ninh mv dorh domh sic daaih nduov meih lorqc. Ninh dorh diqv dien diqv dien nyei, dorh mv dien mbeix daaih nduov meih, bun meih mbeix buatc liuz zoux bun meih hnyouv mv baengh orn mv njien-youh. Mbuo ziouc oix zuqc mingh zoux henh mbienx. Maaih deix mbuo buangh nyei dongh wuov zungv mv faaux duqv dorh daaih gorngv, mv baac mbuo funx gorngv naaiv hlo nyei za'gengh domh sic ziouc zoux bun mbuo nyei maengc la'nyauv mingh. Mienh muoz-doic, mbuo mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc se benx zuqc ninh nyei koux, haaix nyungc se dongh ninh nduov mbuo nyanc liuz aqv, nqa'haav haih laengc mbuo, haaix nyungc dongh nduov mbuo nyanc liuz bun mbuo ga'sie haih butv ga'sie zungx. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, dongh naaiv dauh Saadaan gengh mienv ninh mv maaih hnyouv hnamv mienh, ninh mv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Liuz meih hnamv daaih se gorngv meih zoux longx nyei bun ninh mbenc taux sung nzengc mv kang, dieh nzunc ninh oix zoux longx bun meih fai? Mv maaih. Ging-Sou gorngv mv dauh naaiv se benx gorngv-baeqc nyei hungh. Mbuo mienh da'faanh yietv zoux haaix nyungc dongh wuov zanc-zanc zoux, zoux duqv longx haic nyei mbuo gorngv hungh. Se gorngv haaix dauh nyanc fa'ziu mbiaatc gau, haaix zanc nyanc mbiaatc, mv maaih haaix dauh nyanc duqv ndongc ninh mbiaatc. Ninh mbuo gorngv dauh naaic nyanc fa'ziu nyei hungh, naaic fa'ziu hungh. Liuz Ging-Sou gorngv mv dauh Saadaan gengh mienv se benx gorngv-baeqc nyei hungh, benx gorngv-baeqc nyei die, bun cing gorngv ninh benx gorngv-baeqc nyei gorn-nyuonh. Nyungc-nyungc ninh haih gorngv-baeqc duqv nyei. Da'faanh Ziouv gorngv nyei waac zien, ninh zorqv deix maiv zien nyei zorpc jienv zien nyei, zoux bun mbuo gaav laaic zoux naaic zien nyei. Mbuo ziangh haaix mingh caaiv zuqc ndo waac hangh hlopv, dongh waac Saadaan gengh mienv hlopv jienv mbuo, bun mbuo mingh zoux, zoux liuz mbuo noic mv duqv ndutv daaih, biaux zungv biaux mv cuotv daaih nyei wuov nyungc waac. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv mbungh, mbuo oix zuqc hnangv haaix deix nor mbungh? Mbuo oix zuqc hiuv gorngv Ziouv gorngv haaix nyungc, zien waac se haaix nyungc. Liuz nor jaav nyei taux mbuo ziouc hiuv duqv gorngv naaiv se maiv zeiz zien waac, mbuo ziouc maiv haih sienx ninh. Nyungc-nyungc maaih zuqc hiuv duqv zien nyei. Se gorngv meih mv hiuv zien nyei, jaav nyei taux meih yaac caeqv mv cuotv, meih ziouc haih hungh hec nyei gan jienv ninh mingh. Hnangv naaic nor mbuo ganh mangc gaax, ih zanc mbuo maaih haaix nyungc koux zaeng jienv mbuo nyei gaengh ndaangc nyei fai? Fai zaeng jienv mbuo nyei biauv ting, zaeng jienv biauv gen nyei gaengh ndaangc, gen gaengh ndaangc maaih ninh nyei koux nyei fai? Fai mbuo mangc gaax, ih zanc maaih haaix nyungc diux, maaih haaix nyungc gaeng dongh nzueic nyei, mbuo mangc daaih se gorngv mbuo duqv naaiv za'gengh longx haic, yaauc haic. Ziex dauh mienh laaix buatc gorngv, se gorngv yie hnangv nor zoux yie ziouc duqv naaiv, yie hnangv naaiv zoux yie ziouc duqv wuov. Mbuo nyei mauv naaiv diuc hnyouv ziouc zoux bun mbuo ziangh haaix zuqc Saadaan gengh mienv mbatc mbuo cuotv mingh, mbatc mbuo yiem njoux en cuotv mingh, mbatc mbuo yiem jiu-baang cuotv mingh, mbatc mbuo yiem mbuo nyei hmuangv doic cuotv mingh zoux dongh maiv horpc zuqc zoux nyei sic. gorngv dongh maiv horpc zuqc gorngv nyei waac, zoux dongh maiv horpc zuqc zoux nyei waac. Naaiv se mouz laanh mienh zungv haih buangh nyei oc. Mv maaih haaix dauh gorngv, Ov, yie guai aqv, yie henv aqv, yie cong-mengh gaux aqv, yie gox aqv, haaix nyungc yie buangh jiex, yie buatc nzengc mi'aqv, haaix nyungc yie hiuv nyei, mv maaih haaix nyungc dongh wuov haih nduov duqv zuqc yie. Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh hnamv daaih ninh se wuonv aqv, ninh guai aqv, ninh hlo aqv, fai ninh henv haic aqv, oix zuqc faix fim, weic zuqc dongh naaiv dauh mienh ziouc haih ndorpc. Hnangv naaic nor mbuo baamh gen mienh mv maaih haaix dauh dunh yunh nzengc. Mv maaih haaix dauh gorngv, Ov, yie henv loh, yie mv zuqc ndorpc aqv, fai yie mv zuqc laaix kangv sic zuqc nduov. Mbuo jaa benx domh mienh fai mbuo jaa hlo, mbuo jaa gox, mbuo hnangv nor hnamv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz maaih ndau wuov zoux maux nyei wuov diuc hnyouv. Ging-Sou gorngv, mbuo nyei cong-mengh haih zoux bun mbuo zoux maux. Mbuo mienh naaic da'faanh maaih cong-mengh nor ziouc haih maux. Mv baac se gorngv mbuo maaih Ziouv nyei hnamv haih zoux bun mbuo zatv mbuo ganh njiec nyiemc suei, nyiemc mau. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc camv maaih haaix dauh oix laengz nyei fai? Mv maaih haaix dauh oix laengz. Ziouc buon yie dorngc yaac baac, yie zungv maiv oix yie dorngc, maiv oix laengz yie dorngc. Mienh gorngv dorngc yaac baac, yie zungv maiv laengz. Ngaengc jienv, naaiv se benx mbuo mienh. Hnangv naaic mbuo mangc gaax, mv zeiz daan gorngv mbuo sienx nyei mienh haih buangh naaiv nyungc koux, buangh naaiv nyungc hlang-hlopv, buangh zuqc naaiv nyungc kuotv. Maiv sienx nyei mienh yaac oix zuqc buangh, yaac oix zuqc ngorc, yaac oix zuqc kouv nyei. Hnangv naaic mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mv gunv mbuo ndongc haaix kuh yiem, ndongc haaix kuh nyanc, mv baac se gorngv mv maaih Ziouv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc se dorngx, mienh gorngv dungx gong-hnyangx. Mbuo zuqc mienv uix duqv junc nyei ziex dauh mienh mbuo buatc nyei saah? Ninh mbuo zoux nyei saeng-eix, ninh mbuo duqv daaih nyei zinh zoih, duqv daaih nyei zinh nyaanh, se mv zeiz gan njang nyei wuov bung daaih, mv zeiz gan horpc zuqc nyei wuov bung daaih. Taux ziangh hoc ninh mbuo oix zuqc leiz gunv jienv ninh mbuo, ninh mbuo ziouc mv zengc haaix nyungc yaac maaih nyei. Mbuo mienh ndongc haaix guai, ndongc haaix kuh yiem kuh nyanc, mv baac se gorngv mbuo mv maaih Ziouv, mbuo se benx Saadaan nyei dungx gong-hnyangx, benx Saadaan nyei dungz. Ninh ih zanc ninh uix meih longx nyei lorqc. Maaih deix mienh gorngv, mbuo oix zuqc sipv deic-bung mienv, hnyangx-dong mienv, liuz haih ceix bun mbuo lorz duqv nyanc, lorz duqv hopv, lorz nyungc-nyungc zungv haih ziouc. Ih zanc ninh haih zoux bun meih hnangv nor nyei, mv baac naaic gaax ninh yietc liuz hnangv naaic bun meih fai? Ninh mv zorqv yietc nyungc meih nyei mingh fai? Se gorngv ninh bun mbuoqc naaiv meih, diex hnoi ninh aengx longc gauh camv, ninh aengx zorqv nzuonx gauh camv naaiv. Hnangv naaic nor meih ganh oix zuqc hiuv gorngv meih se oix zuqc ninh uix nyei fai? Maaih deix gorngv, yie mbuo mv sienx, la'baaix hnoi yie mbuo mv zuqc dingh gong, mv zuqc guangc gong, yie mbuo zungv maaih nyanc maaih hopv nyei. Se gorngv meih hnangv nor funx liuz meih samx longx deix, diex hnoi meih buangh nyei sic se zic zinh nyei fai? Dongh meih ih zanc duqv jienv naaiv, meih duqv naaiv mv baac nqa'haav hingv meih nyei maengc buangh nyei sic meih ganh zungv mv hiuv zeiz nyei saah? Hnangv naaic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv, nyungc-nyungc ninh zungv oix zuqc maaih dorngx ndaam-dorng nyei. Mbuo mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv longx, mangc gaax ndorm zinh nziouv hmuangx, meih nyei maengc se benx zuqc haaix nyungc? Cin-maanc maiv dungx zoux Saadaan geh mienv nyei dungz, weic zuqc dungz se bieqc Ziouv uix longx nyei, mv baac mv zeiz uix daaih yietc liuz caux mbuo yiem, mv zeiz uix daaih hlorpv jienv buoz-njormh, yaac mv zeiz uix daaih caux mbuo nyungc-nyungc dorh jienv jiex mingh jiex daaih caux mbuo nyei fu'jueiv fih ndongc fai maiv fih ndongc, weic zuqc dungz m'daaih dungz. Hnangv naaic nor, mbuo baamh mienh ziex nzunc ziangh haaix zoux mienv nyei dungz mbuo yaac mv hiuv. Mbuo ganh oix zuqc simv, mbuo ganh oix zuqc guai taux mv deix jauv. Liuz bangc Ging-Sou dongh wuov benx dang ziux njang, benx wuom haih nzaaux duqv dongh maiv nzengc nyei ga'naaiv cuotv mingh wuov. Bangc Ging-Sou zien nyei leiz liuz zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv, naaiv se jaav, naaiv se zien, naaiv se yiem Ziouv daaih, naaiv se mv zeiz yiem Ziouv daaih. Mbuo mv dungx muangx henh waac zoux bun mbuo nyei hnyouv mbiouh liuz mingh gan zuqc peux mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor, fih hnangv nyei ih hnoi yaac tov Ziouv ceix fuqv oc, ceix baengh orn bun meih mbuo haih biaux duqv ndutv Saadaan geh mienv nyei koux oc, hopv mv zuqc meih wuov. O Tin-Hungh gengh korv-lienh mbuo, ceix ninh nyei Dorn njiec daaih bun mbuo duqv maaih ziangh maengc. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, tengx mbuo hingh jiex zuiz-nipc, bun mbuo duqv maaih njien-youh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, bun mbuo duqv maaih baengh orn. ziepc nzangc jaax, mbuo gengh nzengc zuiz nzengc win, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh gengh yietc liuz hnamv mbuo, za'gengh maiv haih goiv yienc, yietc liuz maiv haih goiv yienc. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Yie mangc mingh buatc Ziouv Yesu dingc jienv yiem ziepc nzangc jaax, gengh haih hnyouv mun hnyouv mun. Naaiv yie ganh se domh zuiz-mienh, hoic Ziouv siou kouv ndongc naaic, horpc zuqc laengz zingh laengz zingh. Tin-Hungh gengh hnamv mbuo camv haic, daaih tengx mbuo teix zuiz teix nipc, bun mbuo duqv maaih baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.